Wëllkomm zeréck bei Paper Mario bei der Finale. Mir hunn de Final Boss geklatscht a mir gesinn elo nach de Schluss wéi alles gemat gëtt. Falls ech mech ëmentscheeden an alles zesumme maachen, wäert ech dat och nach maachen, mee ech gleewen net, ech mengen ech loossen dat esou wéi et elo ass. Well den Credits zitt sech och e bëssen an ech wëll iech net dee ganze Credits halt alles an ee Part klatschen fir dass et en iwwerzunne Part ass den ech scho mat méi Coupa gemat hunn. Mä bon, gi mer mol weider an d'Story. Dat ass alles nëmmen dir ze verdanken. Merci. Wann s du an den nächtlechen Himmel kucks, blécks, an dat Glitzern vun de Stären d'Lob vun dengem Mutt si soll. Kuck, dat d'Strale funken, säi dir eiser Dankbarkeet gewëss. Du hues et dem Bowser ordentlech gewisen, du hues et him richteg ginn, deng Kraaft wor beandrockend. Ech wosst, du géifs et packen. Mario, ech sinn, et sei dir verséchert, dass mir deng Benéiungen wierklech ze schätze wëssen. Muss alles wierklech schwiereg gewiescht sinn, mir wäerten et dir ni vergiessen. Not really. Ech hoffen de Bowser huet eng Léier aus dëser Nidderlag gezunn, verläicht behëlt en sech lo endlech. I don't think so. Obwuel ech gleewen, dass d'Chancen éier schlecht dofir stinn. Tse tse, wat solls. Wat erwaards de, et ass de Bowser. Wierder kënnen net beschreiwen, wéi dankbar mir dir sinn fir dat, wat s du fir eis gemaach hues. D'Hoffnunge wäerte souwuel an op der Stäregare wéi och am Kinnekräich zeréckkéieren. Mir stinn an denger Schold, Mario. An Twink, ech muss soen, du hues dech méi als nëmme bewäert. Du hues bewissen, dass du en erwuessene Stär bass. Hehehe, hal op dermadder. Naja, et ass, ech mengen et ass un der Zäit, dass mer nees zeréck op d'Stäregare ginn. All déi aner Stäre waarde bestëmmt schonn op eis. D'Zäit ass gekommen, vuneneen Abschied ze huelen. Ech weess do grad keen direkt Wuert dovunner, fir dat op Lëtzebuergesch ze soen. Kann ee jo vläicht nach iergendwou raklaken. Mario. Mögen d'Stäre fir all Zäit iwwer dir stralen. An do ginn se. Mario, Och ech wëll der Merci soen. An d'Prinzessin Peach, 't wor mir eng Éier, dir an Zäiten der Nout bäizestinn. Ech hoffen, dass wir eis enges Daags nees rëm begéinen. Mee lo muss ech mech beméien, gudde Stär ze ginn an d'Wënsch vun de Leit ze erfëllen. Ech soen dir villmools Merci fir deng Hëllef, Twink. Du bass mir steets e gudde Frënd gewiescht. Prinzessin Peach, Ech, ech. Ach, egal. Ech muss lo goen. Villmools Merci, Mario. Ech wäert dech ni vergiessen, Prinzessin Peach. Äddi a Merci. Also, ech weess lo net, wat den Twink do géif denken, mä wann ee vun der nëmmer Logik géif kucken, huet en eppes empfonnt fir d'Peach. Well den Twink ass e Jong elo. An do gi se alleguerten. All déi Abenteueren, déi ech mat iech alleguerten zesumme gemat hunn, déi hei nogekuckt hunn, wäerten wuel sech freeën, dass och e gutt Spill iergendwann zu Enn muss ginn. Mir wäerten awer natierlech nach eng Klengegkeet nokucke ginn, wou ech weess, dass dat vläicht een interesséiere géif, well ech hunn et och fir eng laang Zäit net gewosst, respektiv ech hunn et vergiess, bis de Moment koom, Moment, wéi Diary, do gëtt et eppes? Mä bon, ech wäert et net mat iech liesen, ech wäert et normal duerchscrolle loossen an da kënnt dir et fir iech alleng liesen. Ech soe just aarme Luigi. Oh, esou wor dat also. Esou hues du also de Stärestab vum Bowser zeréckerobert. Gesäit sou aus, als hättes du nees eng Kéier Geschicht geschriwwen, Brudder. De Palast steet nees op senger aler Plaz an alleguerte sinn nees wuelbehalen nees zeréck heem ukomm. An du hues et zu gudder Lescht nees geschafft, sou wéi s de et ëmmer mëss. Du bass schonns scho säit e puer Deeg nees zeréck, mee ech wetten, du fills, du bass ëmmer nach op de, du wäers ëmmer nach op dengem Abenteuertrip. An jo, dat stëmmt iergendwéi. Ah jo, iwwregens, deng Frënn, déi, déi mat der gereest sinn, ech froe mech wuel, wéi se, wéi déi sech wuel elo maachen. An esou wéi ass Scrubs dann ero un de Kapp rop gekuckt. A mir gesinn dem Gumbario mam Gumbario Fänkjes spillen. Gumbario! Ey, Parakarry, wat ass lass? Ech hat geduecht, du wäers nees Bréifer zoustellen. Maan ech jo och. Dat ass keen Héiflechkeetsbesuch. Ech sinn hei fir dir e Bréif ze iwwerginn. En ass vum Prinzessin Peach. Wéi, vum Prinzessin Peach? Wow! Wat si mir wuel schreift? Lies en a fann et selwer raus. Ech muss nach méi Bréiwer zoustellen. An net ënnerwee vergiesse, Parakarry! Merci, Parakarry. Bis dann. A schaff fläisseg, Kolleg, a pass op dech op. Hey, Goombario, wat huet d'Prinzessin Peach geschriwwen? Looss mech kucken. Waart op, Goombario. Hä? Ass eng Einladung zu engem Empfang am Palast? Hei steet, d'Prinzessin gëtt en Empfang an ech sinn dozou agelueden. Wow, wow, wow! An jo, währenddessen ass de Parakarry scho well beim Goomba, äh, beim Bombette ukomm. An anscheinend huet dem Kolorado seng Fra och iergendeppes nach ze zielen. An e wor anscheinend och schonn dertëschent schonn am Boo sengem Schlass gewiescht, oder senger Villa éischter, fir dem Boo och nach Bescheed ze soen. De Watt hält de Shy Guys ënner Kontroll, dat ass och jo scho mol gutt. Sushi an aller Rou während en nach op seng Yoshien oppasst, liest en seng Ziedel och. Dat heescht en ass op Parakarry wor schonn iwwerall e bëssen ënnerwee gewiescht. Natierlech flitt de Parakarry amplaz d'Portal ze huelen dohinner fir dem Lucky Lester säi Bréif ze ginn, aka de Spike, aka en huet ze vill Spëtznimm. An hei ass de Cooper, dee mam Colorado an zwee Forscheren ënnerwee ass. Also dann, Gentlemen, et ass un der Zäit, de frosteg Héije vum Kristallpalast ze erklammen. Cooper, ale Kolleg, du iwwerhëls d'Fierung. Deng Erfarung wäert vun héchster Wichtegkeet si fir den Erfolg vun eiser Expeditioun. Jep. Iwwerlooss dat nëmme mir, ech kennen den Ort wéi mäin eegener Panzer. Cooper! Hä? Parakarry? Wat féiert dech heihinner? Puh, endlech gepackt! Ech hunn e Bréif fir dech vun der Prinzessin. Hm. Oh, wow. Dat ass eng Anleedung zu engem groussen Empfang am Pilzpalast. An e kënnt vun der Prinzessin perséinlech. Do ass souguer hir Ënnerschrëft an hiert Sigel an alles drop. Cool. Op kee Fall dierf ech dat verpassen. Mee ech kann dës Expeditioun net einfach de Récken zoukéieren. Nodeems de Prolofado, nodeems ech dem Professor Colorado mäi Versprieche ginn hunn, ech sollt hei bleiwen an. Oh du Dummbatz, Holzbier, sief net blöd, Jong, esou eng Aluedung ofzeleenen wär schrecklech onhéiflech, dat ass eng eenzegaarteg Geleeënheet. An du gees direkt zu deem Empfang, verschwend keng weider Gedanken u mech. Den Empfang wär ruinéiert, wann den Held vu Koopahan, nee, den Held vum gesamte Kinnekräich net uwiesend wär. Deen quasi net do wor am ganze Spill. Deen huet e puer Cameo Appearance quasi gehat an de Rescht vun der Zäit wor en net do. Wéi? Ech wosst dir géift dat soen, Professor Colorado. Dir sidd ze grousszügeg. Ech wäert ginn. Ech hoffen dir Leit kommt och ouni mech zurecht. Ech ginn op den Empfang! Yeah! Oh, Colorado, fir iech hunn ech och eng Noriicht. Wat? Jo, net no heem ze kommen, du streng Nazewurscht. Du näischt am Sneeë, Mann. Dat wor eng Noriicht vun ärer Fra. Colorado, Si ass schonn nees op eng Expeditioun gaang, ouni ärer Fra Bescheed ze soen. Hunn ech Recht? Jong, war déi rosen. Oh meng Gütt! P-p-Pakai! Wéi war es mer net gläich gesot? Dat ass eng Krisesituatioun, ech muss sou schnell wéi méiglech doheem. Yeah, déi aner Forscher denken sech sou, Wat maache mir? A wësst wat? Mir ginn einfach heem. Alleng gi mer och net dohinner. A mir kréien elo nach e Bréif dran. Hä? Hues de d'Bessen och héieren? Ech net. Ech gi mol nokucken. Du hues dech grad selwer nees negéiert, Mate. Jee. Ey Brudder, rot mol! D'Paracarry wor grad hei an huet eng Aluedung zum Empfang vum Prinzessin Peach bruecht. E sot, e wär och agelueden a wäert eis treffen, wa mir am Pelzpalast antreffen. Lo solle mir se, an lo sollte mer och lass. Ok. Hm, soll ech déi Glitch man oder net? Na, ech loossen et sinn, ech wëll den Text awer trotzdem liesen. Ja, du kanns den Deel halt skippen, wann s de halt den Scrolldéngens no ënnen zitts. Ok, lauschter no, Mario. Ech gi viraus, et gëtt nach eppes Wichteges, wat ech maache muss. Ëm wat et geet, deet mer leed, Brudder. Dat ass streng geheim. Jo, maach wat s de net loosse kanns. Ech gi mol eng Kéier zréck. Ech liese mol däin Tagebuch. Deen s de och extra viru mer verstoppt hues. Äh, dote fällt schon trotzdem e bëssen op. So, ech loossen iech dat dote duerchliesen, well dat géif sech lo nach onheemlech zéien an ech wëll de Part net schonn ze laang maachen, wéi et schonn ass. Jo, definitiv aarme Mario, äh aarme Luigi. Mee ech kann op jidden Fall soen, et huet mer wierklech Spaass gemaach trotzdem, och wann ech op verschidde Plazen zimmlech genervt wor, besonnesch d'Mee Koopaling Quest, wat wou ech geduecht hunn, jo ech kann se effektiv notzen. Et ass eng nerveg Quest, jo, mä trotzdem wäert sech unzezéien, zumindest wann ee gäre wëll eng Kéier bëssen e bëssen zocken. An gesäit een, ech hunn trotz, ech hu keng Heal Items gebraucht. Mario, Willkommen am Palast. Prinzessin Peach muss jeden Augenblick hei sinn. Meng Damen an Hären, Prinzessin Peach! Säit mir all gegréisst. Ech si wierklech frou driwwer, an dësem besonnenen Dag esou vill Gäscht begréissen ze dierfen. De Stärestab, deen de Bowser geklaut huet, befënnt sech lo nees sécher op der Stäregare. An eisem wonnerschéine Kinnekräich herrscht elo nees Fridden. D'Stären, déi iwwer eis läichten elo nach méi schéin an hell wéi jee zuvir. Schéngt, als wéilten se eis esou hir Dankbarkeet weisen. De Mario, Gumbario, Koopa, Bombette, Parakarry, Boo, Watt, Sushi, Lucky Lester, all mengen Ënnertanen am gesamte Kinnekräich. Nëmmen dank ärer Hëllef a Beméiungen herrscht hei nees Fridden. Mäin Dank sei iech gewëss. Ouni iech wär dësen Dag nimools komm. Ech hoffen, dass d'Kinnekräich lo fir laang Zäit de Fridde genéisse kann, vläicht souguer fir ëmmer. Dat ass mäin Häerzenswonsch. A lo looss eis feieren! Genéisst d'Fest! Mee bon, dat ass et sot mär. Dir kënnt iech lo an aller Rou dat heiten ukucken. Ech soen fir vu mengem Spill, et ass e Spill wat ech oft, wierklech oft gespillt hunn fir eng laang Zäit wou ech kleng wor, wou ech opgehalen hu mat zielen an ech wëll keng einfach Nummere soen. Dowéinster loossen ech zou. Ech ginn och keng Punkten drop, well et ass mäi Liblingsspill wat ech deemools gespillt hunn an ech wëll fair bleiwen do. Dowéinster, I'm signing out. Mir gesinn eis beim nächste Let's Play. Bis zum nächste Kéier. Bis dann an ciao.